kõnnin linnas ringi. Olen üldse kõva mees. Ühes käes mul roki kuulden, teises müna pidi sul. Oleks teinul tulem vastu, ma on meie linna meid. Kohe ilgelt kahas maani, mulle hovin vähe kargavad. Kõpin suure rõmuga, ma detonatsiooni teostan, ning lahvaldus ma jälgin. Nüüd tuleb kindlasti meie kõige kuulsam lugu, samuti 80 natest.